Wah, lihat teman-teman. Wih, ada tumpukan mainan. Wadidaw. Wih, sangat berlumpur ini teman-teman. Wah, parah. Widih. Ini harus kita kumpulkan ya teman-teman. Wah. Nah, lihat, ini ada keranjang. Kita kumpulkan. Wih. Wah. Sangat berlumpur. Wih. Wow. Wih, ini seperti motor-motoran. Wih. Wah. Nah, sudah terkumpul semua. Sekarang kita cari air bersih. Ayo kita bersihkan. Let's go. Nah, lihat teman-teman. Kita sudah menemukan air bersih. Wah, jernih sekali teman-teman. Widih. Ayo kita bersihkan. Wah, kita ambil yang ini dulu. Wih, hehe, langsung bersih. Yang ini tank baja tempur. Wah, mantap. Wadidaw, lihat, yang ini helikopter. Wah, mantap. Wih, hehe, ini tembak-tembakan mainan. Wah, keren. Wah, lihat, ada mainan karakter. Yang ini Kapten Amerika. Oke, keren sekali. Wah, ini apaan ya? Wah, lihat. Ternyata ini Spider-Man. That's so fast, Metal Brain. Wah, keren. Wow, lihat, yang ini setir mobil. Oke. Wow, lihat, yang ini motor balap. Widih, keren sekali. Warna biru. Wow, lihat, yang ini pesawat terbang. Wah, lihat, yang ini bajai. Wah, beku eskavator. Keren.
kereta api. Wih, hehe, yang ini mobil balap. Mantap. Wah, tembak-tembakan lagi teman-teman. Wih, hihi, mantap sekali. Wah, hai, lihat, yang ini bus tololet. Oke. Wah, traktor pembajak sawah teman-teman. Wah, mantap. Wih, ini sepertinya mobil-mobilan lagi teman-teman. Wah, kira-kira mobil apa ya? Widih, ternyata ini mobil monster. Wah. Wow, lihat. Ternyata ini si Tayo. Oh tidak, aku buang angin. Oke, mantap sekali. Nah, ini yang terakhir. Wih, ini Seppi. Wadidaw, mantul-mantul. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Wah, keren. Nah, untuk video hari ini cukup sampai di sini dulu ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.